Abagaambi aba tobachora mbuga mbang'aini mokare, kumbe mbabwati bong'aini, kumbe inwe namaochi bosa. Mwarera, mwerera, mwachicha ase tore botuko, mogaso, mokonya kobugia emesiki goeta chipara, mokonya goetanana, mwachicha ase tore. Mwatosaba obokonyi, gwatorera, gwachicha gwatosaba obokonyi, twarora naki kwarerire, na gochia noche ochiche otokonye otong'urere chipara. Twakoa bono ekerogo eki, kwamana koimoka oori gwachire kwanyorire akabesa gake gwatebire ng'a ebesa eria nakorerete ekampeni goika ndanyeiranie. Kwanyeirania bono, matuko make igo kwebire gwatotigire aba twagwakete chikura twagenda, okonyuoma botuko gwaseri mambia, okonyuoma botuko gwaseri mambia ebirabu naintwe nokorara. Abakungu ogotenga nabwo gokobaka chinyonga iga chianyegere buna amache are egetega. Bono egento tokoboria, motaete motokonye gose twabaete ekerogo mochie koragera mosende ebitore monywe amarwa, mosende ebitore mo oko oko okobuga amorito ore kumbe na ebioto otentete enda.